ngating tangkawi yo don penman ka mesin bisni kaba ngi tangapo ong no apo system ngila apoi hadu kane ke level kaba ngating long yo kibriu ki perkat penman yo politics ngangok nge pia ka dei bat ke issue number 1 ke issue jo ka boundary hapdeng ka Assam bat ke Megala bat number 2 ka dei bat ka issue jo ka tem motor ngangas ngoban kerpat rit ya borok ki political parties wat penlong politics ka MDA government lane ka NPP led government ngi biala politics lagi perkat na gamta ka generation government ngi perkat ta jikpin yang joki pai ba la pi om ye ka boundary lane pi om ye ka diga tem motor te ka banganga kerpat kolong kum ki leaders kapta kila ari orang pa wat om bangi kerki namar pi om ga bakarki aba menta san post dem don bala bala ye hangnong idon ki jingyono ndon ye mem ga biyono suju nong sudah bateng teng ngitrei iwi kam nomla objek wasap ko mga chu anuk sa pi kamai kuli katugulum jektep ka bakat nu post dem su gibapli mla su ban penun kam manuba manubale menta pada nakale wasam ais ko ha ke area ko bah ko mo pi reu ai kar nyo ai kar kadon ka bamta nu asam ong hem sim no mo pi kene te ngangam sutu ki leader sungi teng balai ki ya ki motion ngang sumot ong bakane kamba te ngi persyang ngang sumot ong ba kum mga batay hagap sedang mene ka plus ka minus kadon tambah sengo bahasa nakabenta ka generation ka naman to ngi support lang ya ka ka bangila ngai idon we leader na kalian ka kongres ngatrai ubang na dagi pauklur yo konrat sama hanaba ya dili kani ngatrai kita ki kentin iba ki kren ka kentin kelum kena ka kentin ka ba ngong pi ka basuyo ba ong brio tenganga kerpat ki real leaders jom ke jelame gela jom sengo bahasa buat penungkam ki kentin kiba pisku kom ka pasuk kata ka bania sna pisah na ka boundary issue bersina pisah ka temator issue ngatrai kata ka de ka babakla ka bangakar patrit kolong yi pajba jo ka jelame gela jom boro ye trailang bat ka sarkar ngingi don hang ni ban pek ban kemi ya ka jingbit jingbiang jong ke jela jom ni lapi ong ha ka bodar Asam lapi ong ha yong ulong bangi kwa ban kini ki subro koy bangin sol menta ka ngenti ban nga